Mersi bras deoc'h ha defe chomet da zaou. Hein. N'eo ket kalz tra. Hein. Pell zo oac'h sac'het gant ur rod? Pemp zo, ha den bet neus sac'het e deus courant. Oh. Mais memes tra, han zifrej a ra. Oh non, non, tamm bet, tamm bet, tamm bet. Non, non. Ba hep deoc'h e vefe chomet de goust ben oto. Hein. Kaou! Ah, mais gotek, t'as Non, non, non. Mon poulet bling. Non, non, ober an war-dro. Ha klaskit chom pep touch da nitra, mar plij. Ma c'hellit, hein? Memes tra c'hallan lâret deoc'h da n'eus ket bet on hini ken jentil eveldoc'h, paotr zo. Un tamm start eo ar mare-mañ. Ha goude pe da gomprenet ma koll ma labour, ma n'eus kuitaet an ti. Oh, ya. Ma koll o labour goude o fazi micherel. Bon, lakaomp, met ma n'eus fazi ebet. Ba ya. Met nann just war, oa ket eñ ebet. Met re gargoù gant embregerezh, on implijet ar re, ha hop, me nae zo bet stlapet me. Oh. O mouchour vefe ganeoc'h amañ? Ha na douchit ket tra, hein? Ah, non, non, excuse. Bon, ba pelec'h war laosket? O lec'h klarit forzh peseurt mod 'meus ti ebet. Nag e ti tud? Ah, ez on marv pell zo. Mignoned? Bon, da gregiñ ganti vo kavet ur mekaniker d'ober war-dro karr, hein? Ah, moz vin kap de gousk barzh der. Bon, Bernard. Gérard. Gérard, excusez ac'hanon, met ne c'hellan ket digemer ac'hanoc'h fenoz er gêr, n'eo ket posubl an dra. O kompren a ra war rekibeloù. Ben ar fin ni m'ober a reer dezhañ avel fall. Hey, ma sker, ma sker! Mil hast! Met ur gwir ampech oc'h kuit. Peus ket memes traoù trojiko de renk an oto?